Bawipa Pathian nih damnak caan ṭha a kan pek i tu bantukin amah thangṭhat ṭi kho ding in hika hmun ah rak chuakmi dawtmi u le nau Khrihfabu nan dihlak lunglawm tein kan in don hna ti kha vun chim ka duh. Nan dihlak cungah Bawipa Pathian thluachuah thar in tlung ko seh. Zarhkar khat chung khualtlawng lamli zong kan um lai. Dam tein Bawipa nih rak kan hruai i nihin chun zongah caan ṭha kan hmuhmi hi lunglawmhnak ngaingai si. Dam lo tete le zawfakmi zong kan um lai. Kan i thei kho thlu lo. Cu hna zong nihin ni ah hin ka hmun te ah Pathian thangṭhat ṭinak ah a ra khomi nan dihlak cung zongah kan i lawm. Cu lawnglawng si loin company ah rianṭuanmi siangkaimi cun hmunkip kakip ah ai chawkvakmi vialte Bawipa Pathian nih kan zohkhenh i himdam tein nihin chun ah hin amah thangṭhat kho ding in caan ṭha kan hmuh ca zongah Bawipa sinah kan i lawm. Ra khomi nan dihlak cung zongah kan i lawm tuk timi kha Khrihfabu aiawh in le pastor te aiawh in ka vun chim duhmi a si. Nihin kannih sinah hin kan senior zong a um lo lio si. Kan Kawlram lei ah khualtlawn lio si i Zephai khua biakinn onnak le cun Chinland Council meeting zong ah kai pah cah khan dam tein kan sin a phak khawhnak ding thla campiak cio hna usih timi zong kha vun chim kan duhmi a si. Khrihfabu cu nun hrawm nun a ngeimi kan si caah khan ngaihchiatnak zong kan i hrawm i lunglawmhnak zong kan i hrawm bantuk tawn in kan hnu zarh ah ngaihchiatnak voithum pehpeh tein kan tong i ṭhuttopinak kan ngei. Pu Minh Su Hlamphei nih Tamu khua pawngah a kan liamtak. Kan ngaihchiatpi hna. Cun Pu Cung Nawl Zephai ah a kan liamtak i cu zong cu kan ngaihchiatpi hna. Nizan ah khan Pi Mang Zing nih Australia ah Leitak khuami si a kan liamtak i cu zong cu ngaihchiatpinak kan ngei hna. Ngaihchiami vialte hna caah kan dihlak tein thla campiak cio ko rih hna usih. Pi Mang Zing hi a ruak an i hunh lio si. A ṭa zong tuzan lei ah ruak humh ah a kal ding a si caah hika Indianapolis in a kal lai. Tluang tein a va phak i khika hmun zong a ṭhawng ngai in a far ruak cungah a dir khawhnak ding ah le lunglawm tein kannih sinah a kir ṭhan khawhnak lai a caah thla campiak cio usih. Pu Jonathan a si i amah ca zongah thla campiak usih ti zong kha kan vun chim duhmi a si. Kan i lawm ko. Nihin chun hi a lam kip in Khrihfabu caah ka hen khuia kan fanu kan fapa zong zarhfa chiar te tlamtling ngai tein hlan kan remh piak lengmang. Bawipa nih a hman chin hna. Kan i lawm tuk. Hmailei zongah thlua chuah chin ko hna seh ti kha thla kan campiak peng hna. Media team nan cung zongah kan i lawm ngaingai. Cun CE lei sayama te zong kan hmuh lo in an ṭang. Kan i lawm. Thawngpang ṭha a si. Security pawl nih khuasik lakah hawrha lakah an kan ven i Bawipa Pathian nih damnak pe ko hna seh. Kan i lawm tuk timi kha vun chim kan duh i hmaizarh lei zongah tu bantuk te hin lunglawm te le hlunghlai tein Bawipa kan thangṭhat ṭi khawhnak lai thlacam cio usih law kan umnak cio cio ah Bawipa nih kan zohkhenh seh. Dam tein hmaizarh ah lunghlai te le lunglawm tein kan i tong ṭhan hna lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluan chuah hna seh. Atu bantukin chan ṭha chan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian a min cu thangṭhat um ko seh. Zumtu Khrihfabu nan dihlak cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Atu bantukin Khrihfabu hna, nu le pa hna, u le nau vialte hna amah thangṭhat awkah biakinn khat lak in nan rak ra caah lunglawmnak tampi kan ngei. Pathian nih a kan umpi zakhat chung. ngaihchiatnak darkhing a kan deihpiak ter i ni thaizing caan ah hi vialte biakinn khat lak in caan ṭha caan sunglawi a kan hruaitu hi kan Pathian a si. Cucaah cun Pathian lunglawm te nih hin thangṭhatnak hmun ah lut hna usih law cun nihin ni thaizing caan ah hika biakinn thiang ah a rak phan kho lo i online in a rak i pummi nan dihlak siseh cun cheukhat hna cu rian ruangah le damlo ruangah inn in aa pummi le inn ah ummi ca zongah thla cam hna usih ti kha sawm kan duh hna. E kan chikkhat te bulletin remh ding tete um caah bulletin kan van remh ta hna lai. Baibal relnak a dih hnu khan a dih khawh khan rianṭuantu thar security ca thlacamnak um te lai. Cun solo kha Pi Bawiram Hnem kha si ṭhan loin Mai Thla Tin Par tu kha si ṭhan te lai ti kha kan bulletin aa thlenmi te kha te kha si lai. A si ahcun kan pumh hram thawknak ding caah Baibal ca relnak le thlacamnak in kan caan kan awt hna lai. Cathiang kan rel lai. Pathian cu a biakinn chungah khan thangṭhat u. A ṭhawnnak cu vancung ah khin thangṭhat u. Thi lianngan a tuahmi ruangah amah cu thangṭhat u. A sang bik a lianngannak cu thangṭhat u. Muko in thangṭhat u. Tingtang le thongloi in thangṭhat u. Khuang le lam in thangṭhat u. Tingtang le thongloi in thangṭhat u. Sumsel in thangṭhat u. Aw aw a thangmi sumsel in thangṭhat u. Thilnung vialte hna Bawipa cu thangṭhat u. Bawipa cu thangṭhat u. A cathiang kan relmi a thar thluachuahnak kan pe piak u seh. Thla kan cam hna lai. Hallelujah! Nitinte dawtnak kan lam a kan hruai zungzal tu kan biakmi kan Pathian. A hmasa bik ah na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa na fale hi na kan dawt caah ni thaizing caan ah Bawipa nangmah thangṭhat duhnak thinlung he lam a kan hruaitu Bawipa nangmah na si. Minung kan ṭhawnnak si lo i minung kan thil kan ti khawhnak zong si lo. Damnak na kan pek i lawmhnak na kan pek, holh khawhnak thazaang hna na kan pek caah Bawipa kan i lawm tuk ko. Bawipa kan i thangṭhatnak hram thok kan thok cang lai. Nangmah nih Bawipa na kan telpi ko. Thiang Thlarau nangmah kan in sawm. Bawipa kan in thangṭhat tikah thlacamnak in siseh Bawipa kan fa kan nau le nih praise and worship an kan hruainak le Bawipa tingtang le Bawipa thonglui le Bawipa music phunphun an kan hruainak chung zong Bawipa Thiang Thlarau nangmah van i phuang law kan Khrihfabu kan Khrihfabu caah Thiang Thlarau nangmah ṭhawnnak kan hmuh cio nak lai nangmah nih Bawipa lam kan hruai ko sawh kan caan kan hram thong alai adong tiang Thiang Thlarau nangmah kan telpi ko tiin Nazareth Jesuh min sin lunglawmnak he thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tu hla kan sang hlan ah ka thinlung chung chuak ngaimi Baibal ca Salm ngam pakua hme pakhat a hme pakhat in a ngam pahnih tiang chimmi ah Bawipa ka lungthin dihlak in nangmah cu kan thangṭhat lai. Nangmah nih khuaruahhar thil na tuahmi vialte cu ka chim lai. Nangmah thawng in lunglawm in hla ka sa lai ti bantuk kan zapi tein dir in Pathian thangṭhat ṭi ding kan sawm hna. Bawipa thangṭhat nuam, Bawipa thangṭhat nuam, Bawipa thangṭhat nuam, zungzal in kei ka thangṭhat lai. Bawipa thangṭhat nuam, Bawipa thangṭhat nuam, Bawipa thangṭhat nuam, zungzal in kei ka thangṭhat lai. Zungzal in zungzal tiang thangṭhat si seh. Zungzal in zungzal tiang thangṭhat si seh. Bawipa thangṭhat nuam, Bawipa thangṭhat nuam, Bawipa thangṭhat nuam, zungzal in kei ka thangṭhat lai. miphun vialte hna Bawipa Pathian thangṭhat ko maw mi vialte hna zapi thangṭhat ko a kan dawtnak sungding cu a lian in a ngan ko Jesuh zumtu kan sinak cu zungzal an Hallelujah. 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 Ha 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 hallelujah. Hallelujah. Ha ha ha. Hallelujah. Bawipa Pathian thangṭhat ko maw mi vialte hna fakpi thangṭhat ko a kan dawtnak sungin cu a lian in a ngan ko Jesuh zungthlak na sinak cu zungzal a hmun. Hallelujah. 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 Ha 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 hallelujah. Hallelujah. Ha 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 hallelujah. Zion fanu fapa rona tho si Bawipa thangṭhat u si kan thazaang bia chai hlah u si Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik thangṭhat tlang Jesuh Khrih thangṭhat u thangṭhat u thangṭhat chin u cungnung bik ko. Sachina rual zeizong sertu Bawi cu Pathian na Pathian cu luchin u si. Kan damnak le kan zeizong kan zeizong kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u si. Mi cheu nih thangṭhat duh lo hmanhseh kannih cu kan thangṭhat chinchin lai van Zion khatter sai kan lam lai. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik, kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik, thangṭhat tlang Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik Bawi. Sang chin ah rawl zeizong sertu Bawi cu Pathian hna Pathian cu luchin u si. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u si. Kan damnak kan sibawi ngan bik le kan damnak kan sibawi ngan bik kan damkam Lawmnak Bawi cu thangṭhat u. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik, kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik, thangṭhat tlang Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik Bawi. Sang chin ah rawl zeizong sertu Bawi cu Pathian hna Pathian cu luchin u si. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u si. Caan cu khua i um Sualforhnak kha. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le velngeihnak he in a khatmi kan biakmi kan Pathian ka Pa na min thiang thangṭha um ko seh. Tuzing can ni thiang ni zong ka Pa hi Khrihfabu tlang thiang ah na kan phanhter i cu na kan phanhternak ah ka Pa kan kut lawng si loin nangmah sinin kan hmuh ciami nangmah sinin na kan pek ciami ka Pa kan chawva in ka Pa nangmah thangṭhatnak ah kan rak ka phan. Ka Pa hi kan thangṭhatnak ah hin ka Pa mission caah siseh ka Pa cheuhra cheukhat in siseh ka Pa nubu lungthaw pek minak in siseh ka Pa hi Khrihfabu chung i kan rak chuahpi mi ka Pa chawva vialte hi na kut thiang kan in pek ṭhan. Ka Pa petu hna nunnak a le kut le ke ah nangmah nih bia chim law nangmah i phuang law aw ka Pa nangmah upat ṭihzah bu tein le nangmah theih hngalh bu tein a pek kho zungzal tu kan sinak lai na sinah thla kan cam. Ka Pa kan dihlak cung na thluachuahnak tlung ko seh tiah khamtu Christ min in sing lunglawm ngai in thla kan cam Pa Pathian. Amen. Ka thlarau nih hawikom a hlam. Ka nun dawtnak ti a hal lio ah ka ton hmasa bik mi nangmah Bawipa nangmah na si. Ka herhmi vialte na ka pek. Na thinlung na ka pek dih hnu ah nun pek tiang nganmi na dawtnak hnulei chit in ka hlaw. Bawipa ngaihchih na sin ka ra, ka thinlung ngeitu hmasa bik na si. Ka hawikom le ka chungkhar zeizong ah hmasa bik na si. Ri ngei lomi. thlarau nih hawikom a hlam. Ka nun dawtnak ti a hal lio ah ka ton hmasa bikmi nangmah Bawipa nangmah na si. Ka lawm. Pathian ṭihzahnak he kan zapi kan dir hna lai. Tuzing kan rel dingmi Bawipa bia Peter kuakhatnak a ngan pahnih a hme pakhat in 25 tiang si lai. A tlangpi a nungmi lung le miphun thiang. Kan hmu ahcun rel hna u sih. Ṭhatlonak vialte kha hlaw cang hna u, zer ngei ti hlah u, li chim ti hlah u, hrokhrawl in um ti hlah u, hnachuahnak ngei ti hlah u, zawmteihnak bia hmang ti hlah u, thlarau law thlarau hnuk kha duh u. Cu thlarau hnuk nan din thawngin nan ṭhang lai i khamnak nan hmu lai. Cathiang nih a ti bangin Bawipa zaangfahnak kha nan teh cang. Cucaah Bawipa sin khan ra tuah u. Amah cu a nungmi lung minung nih hlawh hman hna sehlaw Pathian nih a sungmi ah a relmi kha a si. Nannih zong kha nung in ra tuah u. Thlarau in caah cun i hmang tuah u. Cuka ah cun thiangmi tlangbawi bantukin cohlan awk aa tlakmi thlarau raithawinak kha Jesuh Khrih thawngin Pathian cu nan pekchanh lai. Zeicahtiah Cathiang nih a sungmi lung pakhat kha ka thim cang i cu lung cu Zion khua i sakmi inn a hram lung caah ka chiah. Amah a zummi cu zeitik hmanh ah an lung a dong lai lo, a ti. Hi lung hi a zummi nannih caah cun lung mansung ngaingai a si. Sihmanhsehlaw a zum lomi hna caah cun innsatu pawl nih an hlawtmi lung kha lung santlai lo aa cang timi kha a si. Cun Cathiang chung hmundang pakhat ah hi lung hi mi a riltertu lung a si lai, a tluktertu lungpi a si lai, a um fawn. Annih an ril cu an zum lo caah a si. Cuticun um hna seh ti kha Pathian duhning a si. Sihmanhsehlaw nannih cu thimmi miphun siangpahrang tlangbawi miphun thiang, Pathian miphun hrimhrim nan si. Muinak chungin amah ceunak chungah an kotu hna Pathian nih khuaruahharmi thil a tuahmi thanh awkah nannih cu an thimmi hna nan si. Hlan ahcun nannih cu Pathian mi nan rak si lo, sihmanhsehlaw atu cu nan si cang. Hlan ahcun Pathian zaangfahnak kha nan rak hngal lo, sihmanhsehlaw atu cu zaangfahnak kha nan hmuh cang. Ka dawtmi ka hawile hna, hi vawlei cungah khual le ralzaam nan si bantukin thlarau he aa do zungzalmi pumsa duhnak kha i teiter hna hlah u, tiah kan nawl hna. Nan ziaza kha lawkimi hmanh nih a ṭha an timi sisehlaw atu ahcun miṭhalo tiah an in ti ko hna lai nain nan caan ṭha in nan nun kha amah hrimhrim nih a hmuh lai i Pathian cu mi vialte biaceih awk i a rat ni ahcun an thangṭhat lai. Bawipa ruangah nawl a ngeimi hna kha an nawl ngai ko hna u. Nawlngeihnak sang bik a ngeimi siangpahrang kha a nawl ngai u law. Ṭhatlonak a tuahtu hna dantat awkah le ṭhatnak a tuahtu hna thangṭhatnak pek awkah aa tlakmi bawi hna zong kha an nawl ngai ko hna u. Zeicahtiah mihrut a tuahmi in chim awk hngal loin tuah hna u ti kha Pathian duhnak a si. A luatmi bantukin um u, sihmanhsehlaw nan luatnak kha ṭhatlonak khuhnak ah hmang hlah u. Pathian sal bantuk tu in nung u. Mi vialte kha upat hna u. Zumhnak i nan unau a simi kha daw hna u. Pathian kha ṭih u law siangpahrang kha hmaizah u. Sal hna nan hawile kha an nawl ngai hna u law Pathian zaangfahnak a ngeimi le mi zawn ruahnak a ngeimi lawng kha si loin a puar a hrangmi zong kha an nawl ngai hna u. Pathian nan hlasak ruangah nan hmuh awk a si lomi temhimnak kha nan hmuh i a inn in nan i inn ahcun Pathian nih cu nan inmi ruangah cun thluachuahnak an pek hna lai. Palhnak nan tuahmi ruangah nan in awk a simi tuknak nan huah ahcun cucu tlak a si maw? Asinain a hmanmi thil nan tuahmi ruangah hremnak nan in ahcun Pathian nih thluachuahnak an pek hna lai. Cun Pathian nih an kawh hna cu a si. Zeicahtiah Khrih hrimhrim nih nan caah khan a in cang i a keneh ka zul hna seh tiah i zohchunh awk a chiahpiak cang hna. Sualnak zeihmanh a tuah lo, lih a chim bal lo, sannak bia in a ti tikah tharsernak bia in a let hna lo, temnak a in tikah a thler hna lo, ding tein bia ceitu Pathian tu kha aa bochan. Khrih nih pum hrimhrim in kan sualnak cu vailamtahnak ah khan a kalpi i cucaah kannih cu sualnak ah khan kan thi cang i dinnak ah kan nung cang. Amah in nan dam cang. Tuu a tlaumi bantukin nan tlau cang. Sihmanhsehlaw atu cu nan nunnak tu simi le nan nunnak cawngtu a simi lei ah khan an kir cang. Pathian nih thluachuam pek piak ko seh. Kan zapi ṭhu hna lai. Asiahcun rianṭuantu caah thlacamnak timi ah khan a bik in security main ministry nih security an i thim chapmi caah a si lai ti kha hun chim ta ka duh i min ka chimmi zaangfahnak tein a hmai nan rak chuah ding ah kan sawm hna. Pu Thawng Ṭha Hmung, Pu Bawi Lian, Lawngtlang, Pu Nawl Bik, Pu Mang Biak, Pu Biak Cung Mang. Pakhat te nawlta kan mipi le a dang board le ministry rianṭuantu vialte cungah nawlnak pakhat te ka hun tuah duhmi cu a dang board le ministry vialte nih EC nih a thim hna hnu khan anmah tein sub committee an i thimmi tampi a um i kha anmah dang tein sub committee an i thimmi vialte kha thla kan campiak tuk hna lo. Anmah tein an vai thim i cuka cun an pastor te cio nih khan thlacamnak an ngei piak ko hna. Men ministry zong cu bantukin an pastor te nih thlacam piak ding a va si ve ko bu ah tuchun ah hin men ministry cu um, amah dang tein ministry le uh, sorry uh, security cu amah dang tein um lo na tein kan thinlung ah hin um, ho paoh a cam dih i board le ministry bantuk dengmang in ruahmi phun khi an si i anmah kha uh, phundang in kan chim ahcun kan chim ṭheo bantukin ZBC heroes pawl an si. ZBC heroes pawl an si i cucaah an biapi taktak mi a si. A dang nan biapi lo tinak cu si hrimhrim lo i a dang um, subcommittee thlacam piak lomi vialte zong nih khan kan theithiam hram u ti kha nawl kan duh hna. Ka khat i hun pe rih ning law anmah pawl hi cu raltuknak siseh law ral hmaisuang bak khi an si. Fuai tein kan chim ahcun a thi hmasa ding pawl khi an si. Hero pawl bak kan hmai ah a kal ding kanmah vialte a kan kilvengtu pum loin kannih biakinn chungah nuam tein kan ṭhut lio ah annih parking le khi vai kan biakinn pawngkam vialte i chawh in cun Sunday school khan ah ka kip ah i chawh in a kan vengtu a kan zohkhentu an si caah Bawipa hmai ah hi bantukin thla kan campiak rihmi hna si a dang kha kan ngaithiam hram u ti kha nawlchi ka van i duh ṭhan hna. Bible ca ka hun rel ṭhan ta lai. Ka khat te ka rel dih hlan ah security pawl kha minung pakua pahra pi an si ko i sihmanhsehlaw anmah main ministry chung khan security kha ṭuanvo an i phaw ve cang i an i zat lo caah hi vialte hi an thim ṭhanmi hna a si. Cucaah hika in vuikhat a dir ciami cu vuihnih dir ṭhan kha a herh ti lo caah a dir bal rih lomi kha kan aumi hna si ti kha ka hun chim ṭhan ta duh. Zei thil nan tuah paoh ah minung caah si loin Bawipa caah ka ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ṭuan u. Bawipa nih nan ṭuan man an pek hna lai kha philh hlah u. A mi ca i a chiami laksawng kha an pek hna lai. A rian nan ṭuanmi bawi taktak cu Khrih kha a si. A rian nan ṭuanmi bawi taktak cu Khrih kha a si. Pathian rianṭuantu bak kan si ti hi zeitik hmanh ah philh lo ding. Pakim hmai ah parking chungah kan vah lio zongah hihi a chungah a ṭhumi nakin a ṭuan deuhmi, a fak a har deuhmi Pathian rian a si ti zong kha aho paoh nih kan thei cio ding ah ka hun chim ta duh i thla kan cam lai. Bawipa kan Pathian, Khrihfabu hi nangmah ta a si. Bawipa, nifatin thluachuah na pek i na zohkhenmi a si. Bawipa, hi Khrihfabu chungah hin tarnu tarpa um a si i Bawipa upa um a si i nutung no patung no um a si i nungak tlangval mino um a si i ngakchia chuaka tiang um a si. Bawipa, hi vialte minung a kan zohkhentu cu nangmah na si. Minung kan si caah kan Pathian Bawipa hmunkhat te ah hi bantukin kan i pum i nangmah kan in thangṭhat i na rian kan ṭuan lio ah kan ralpa khuachia Satan nih kanmah hrawh awkah, kanmah doh awkah, kanmah thah awkah, ṭhek awkah Bawipa lam tampi kawl in a cawl i rian a ṭuan ve. Maw kan Pathian Bawipa, tuchun ah hin Khrihfabu taksa sinak in kan him khawh nakhnga kanmah ti khawhnak tein kan i ven i herh ve caah Bawipa kan Pathian, cu bantukin i vennak siseh, ṭhudirnak kan Pathian Bawipa tlam a tlin khawh nakhnga tiah Bawipa cawlcanghnak, Bawipa tlang a kan tlatu, a kan zohkhentu Bawipa kan Pathian, na fale tampi na thim hna. Tuchun zong ah hin na sal le kan Pathian Bawipa hika hmai ah hin minung panga an rak dir cang. Pu Thawng Ṭha Mung siseh, Pu Bawi Lian siseh, Pu Nawl Bik, Pu Mang Biak, Pu Biak Cung Mang Bawipa thluachuahnak pe hram ko hna. Maw kan Pathian Bawipa Khrihfabu chungah na fanu na fapa thlarau mi fa hna taksa thlarau an him khawh nakhnga Bawipa kan Pathian hi nangmah thangṭhatnak a dai tein hnangam tein Bawipa kan Pathian hnahnawhnak le luritnak le buaibainak zeihmanh um lo tein tluang tein nuam tein nangmah thangṭhatnak a si khawh nakhnga Bawipa a caan pek in a nun pek in thinlung dihlak in na rian na khinmi hna Bawipa nangmah nih hmang hna law thluachuahnak pe hram ko hna. Thazaang thar in khahter hna law nangmah ṭihzahnak upatnak in khahter hna law an tuahmi rian hi Bawipa nih a ka khinmi rian Pathian rian taktak a si ti hi na pemhter hna i an minung sinak lawng si loin nangmah bochan in kan Pathian Bawipa na rian a ṭuan zungzalmi a ser hram ko hna. An tuah ṭuanmi vialte ah thluachuahnak pe hna law Bawipa na Khrihfabu a himtertu ah ser hram ko hna. Bawipa an hmurka in a chuakmi kan Pathian Bawipa an cawlcanghnak zeizong vialte hi Khrihfabu caah tlukrilnak le harnak le ngeichiatnak lungretheihnak phortu si loin Bawipa an hmurka in a chuakmi siseh an tuahṭuannak an cawlcanghnak vialte hi a thlum almi a si i Bawipa ngeichiami lawmhtertu Bawipa lungrawkmi damtertu a si khawh nakhnga le Bawipa harnak a tongmi luatnak petu an si khawh tiang zong nangmah nih hmang hram ko hna. Na fale an nunnak nangmah kut ah kan in pek, nangmah sunparnak ca hmang hram ko hna tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan i lawm. Kan security pawl mah khan si ko. Bawipa nih hmang ko hna seh. Kan bawi sinah hung tuar a baibai, Baibal cari lam an hmuhsak lai. Kanmah lakah nihin a dir ko, dawtnak in an kawh ko. Kan sualnak lungkha thlen tikah kan i pum i kan i nuam lai ta. Bawi Jesuh he kan i pumnak kha vancung khua chung a si. Bawi Jesuh nih ngakchia rak a duh, mi lungzapi lawm ko seh atu. Nangmah kan thim lai kan Bawi Jesuh, rau hlah atu ra tuah. Kan sualnak lungkha thlen tikah kan i pum i kan i nuam lai ta. Bawi Jesuh he kan i pumnak kha vancung khua chung a si. Nihin kan sinah Jesuh a um, Pathian nawlbia kha ngai ṭha tein. Na thei lo maw a chim dawtnak in ka fa na ra lai maw? Kan sualnak lungkha thlen tikah kan i pum i kan i nuam lai ta. Bawi Jesuh he kan i pumnak kha vancung khua chung a si. Bawipa kan Pathian, tuchun ah hin Khrihfabu na ke hram ah kan ra. Pumpak cio kan tlamtlin lonak le kan chambaunak le kan sualpalnak vialte na kan ngaihthiam i kan phu kan tawk loin na kan cawi i thluachuah na kan pek i kan nunnak ah thil ṭha in na khahter caah na min kan in thangṭhat. Maw kan Pathian Bawipa, na ke hram ah kan ra. Nangmah tel loin kan tuah khawhmi zeihmanh um lo caah Bawipa nangmah kan in sawm. Nangmah ta kan si. Bawipa nangmah ta kan si. Tuchun ah hin a hrum ai cuahmahmi kan miphun caah thla kan cam. Kan ram cu Bawipa kan Pathian hrum ai le thinphan thlalau in an um i khatlei khatlei tlik le Bawipa ṭahnak in an nung. Ralhrang hna nih an zohkhenh awk, an ven awk a simi a minung pawl zohkhenh le ven loin amah ṭhutdan a feh khawh nakhnga ding caah tuk le thah le meiduah in Bawipa a minung lila a doh hna. Maw kan Pathian Bawipa ralhrang an thinlung a rian ṭuan hram ko. Nangmah lawnglawng nih na thlen khawh hna. Vawleicung ah nawl ngei bik a simi, bu ngan bik a simi UN zong nih tlang a tlak kho lo i zeihmanh ah a rel lo. Maw kan Pathian Bawipa, kan ram chungah tarnu tarpa an hrum-ainak vialte theihpiak hram ko hna. Anmah le an thazaang tein kum tampi phaisa an i khawn i an umnak inn an i sakmi zong fawi tuk in mei an duahpiak hna tikah eidin awk facang ei awk an i khawnmi fawi tuk in mei an duahpiak hna tikah zeitluk in dah an lung a fah i an ṭa hram ti hi a theitu nangmah na si. Maw kan Pathian Bawipa ralhrang hna an thinlung ah nangmah hrimhrim nih bia chim hram ko tiah kan in sawm. Bawipa NUG an si zongah NUCC an si zongah tlangcung hriamtlai vialte le PDF hna vialte zong nangmah nih Bawipa teinak pe hna law atu bantuk caan hi caan ṭha i ruah in Bawipa lungrualnak ah an hmang i Bawipa teinak an hmuh i cuticun a rauh hlan ah federal democracy ram an dir khawh nakhnga Bawipa kan zaangfah hram ko tiah na sinah thla kan cam. Israel zong kan Pathian Bawipa ramchungmi vialte an lungre a thei i kan Pathian ngeichia in an um. Bawipa Hamas nih Hezbollah nih kan Pathian Bawipa an doh lengmang hna tikah Bawipa cu dohnak zong cu Bawipa a daih i a rauh hlan ah mah i Middle East ram chungah daihnak a um khawh nakhnga kan Pathian nangmah nih umpi hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. America ram zong Bawipa nangmah nih kan umpi law kan pu kan president Pu Biden zong nun khuasaunak kan pek piak law Bawipa damnak kan pek piak law America ram hi harnak chungah a luhpitu si loin buainak ram ah a luhpitu si loin a daihtertu a ṭhantertu le a ṭhawntertu ah kan hman piak hram ko tiah kan in sawm. Cabinet vialte zong thluachuahnak pe hna law ram hruaitu vialte nih ram an daihter i vawleicung rampi ah daihnak phortu an si tiang thluachuahnak pe hna law hi kan umnak ram America rampi hi Bawipa kokek harnak in kan himter law kan ralpa mi ṭhalo pa terrorist kut zong in kan himter law Bawipa nuam tin khua kan sak i Bawipa kan Pathian ram chungah thlarau mei a kangh khawh nakhnga Thiang Thlarau in kan ṭhangh hram ko tiah kan in sawm fawn. Maw kan Pathian Bawipa kan Khrihfabu zong nangmah ta a si thluachuah na pekmi kan si. Bawipa nangmah nih kan umpi hram ko. Hmaithla lei ah Bawipa CBC USA nih an tuahmi. Bawipa BT meeting zong kan Khrihfabu nih dawn in hika hmun te ah CBC USA ramchung Khrihfabu 110 nih BT member 400 dengmang simi hna nih hmunkhat te ah hika hmun ah biaceihnak an tuah lai, Bawipa ceihkhannak an ngei lai mi Bawipa CBC USA BT meeting zong tlamtlinter law Bawipa kan Pathian, ningzah mualpho kan siter hram hlah. Hika hmun meeting an tuahnak ruangah CBC USA a dam i a ṭhawn khawh nakhnga ding zong Bawipa nangmah nih mithmai ṭha kan pe hram ko tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa, Khrihfabu chungah tu caan ah hin taksa dam lo ruangah ihnak ah siizung ah Bawipa a hrum aimi zong tampi an um ko lai. Kan theih khawhmi, kan theih khawh lomi tampi an um ko lai. Bawipa nangmah nih umpi hna law na tlang thiang a phan kho lomi vialte Bawipa tu chun caan ah hin Thiang Thlarau in bia chim law na aw theihter hna law na biatak chungah luhpi hna law an dam lonak, an zawtfahnak, an intuarnak vialte chungin na hmai an in hmuh i na aw an in theih i nangmah an in tawnnak a si khawh nakhnga Thiang Thlarau cawlcang law bia chim hram ko tiah kan in sawm. State dang ah Bawipa pawcawmnak ding caah rian a ṭuanmi, arzuatnak ah, susi tuahnak ah, thingthei ahnak ah a ṭuanmi vialte tu chuan ah hin nangmah nih umpi hna law Bawipa an rianṭuannak, an arzuatnak hmun le Bawipa an thingthei ahnak le an susi tuahnak hi na hmai an in hmuhnak, nangmah an in tonnak, an thluachuah hmuhnak ah kan serpiak law Bawipa nangmah nih nifatin te na bia ruah hram ko hna tiah kan in sawm. Bawipa khua chungin susi tuahmi hna, thingthei ahmi hna, company kip ah rian a ṭuanmi hna, dawr a tuahmi hna nangmah nih umpi hram ko hna. An rianṭuannak hi kan Pathian Bawipa an thluachuah hmuhnak a si i Bawipa anmah thawngin an rianṭuannak hmun vialte nih thluachuah an hmuh nakhnga zong nangmah nih mithmai ṭha pe hna law cuticun an rianṭuan bu in nangmah he bia i ruah lengmang in cuticun peknak ah, thlacamnak ah, Bawipa thangṭhat nun ah an ṭhannak hmunhma ah kan serpiak hram ko tiah kan in sawm. Sianginn a kaimi kan fanu kan fapa vialte zong Bawipa fimnak chapchih hram ko hna. Doctor tampi kan pe law, na rianṭuantu tampi kan pe law, engineering tampi kan pe law, Bawipa ram hruaitu tampi kan pe hram ko. Nangmah biatak chungah an ṭhan i nangmah ṭihzahnak chungah an ṭhan i kei cu Pathian fa ka si, van le vawlei sertu Pathian fa ka si ti hi philh lo tein Bawipa kan Pathian an tonmi harnak le an tonmi tukforhnak vialte chungin luatnak pe hram ko hna. Nu le pa lawmtertu Khrihfabu le miphun hmaihngaltertu fanu fapa ser hram ko hna tiah kan in sawm. Anmah thawngin an sianginn kainak Perry Township sianginn vialte, Greenwood sianginn vialte, Whiteland sianginn vialte, Franklin sianginn vialte, Indiana state chung i college, university, community, Ivy Tech vialte thluachuahnak pe hram ko hna. Maw kan Pathian Bawipa, tu chun ah hin kan senior pa zong Bawipa kan Pathian khual a tlon lio a si, Sia David zong khual a tlon lio a si. An umnak kip ah nangmah nih zohkhenh hna law lam hruai hna law dam le lawm tein in kan sin an phanh ṭhan khawh nakhnga nangmah nih lam hruai hram ko hna. Bawipa kan Pathian, tu chun ah hin si i cawnpiaktu sia siama vialte zong Thiang Thlarau ṭhawnnak in thuam hna law an i pumpeknak thluachuah na pek i kan fale minung zaruk reng lo na biatak chungah a ṭhanpitu an si khawh nakhnga sia siama vialte an pastor thawk in thluachuahnak pe hna law hmang hram ko hna. Bawipa Khrihfabu chungah board le ministry rianṭuantu vialte, Bawipa kan Pathian EC member vialte, OB member vialte, nangmah nih Bawipa fimnak in kan khahter law Bawipa nangmah ṭihzahnak le na rian chungah aa biatak i aa pumpemi kan si i pakhat le pakhat nuam tein le Bawipa i theihthiam bu le Bawipa kan Pathian i dirkam le Bawipa cuticun i bawmhchan in na rian a ṭuan i na sunparnak langhtertu kan si khawh nakhnga lam kan hruai hram ko tiah kan in sawm. Tu chun caan ah kan in pekchanmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan caah Khrihfabu le miphun le ram damnak ding caah thluachuahnak kan pekpiak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Tuchun caan ah i ruahṭi hna usih ti kaa thimmi Baibal caang hmun hnih ah ka hun rel lai. Hmunkhatnak cu Luka thawngṭha ngan pakua a hme 23 in ka hun rel lai. Cun annih cu an dihlak in a thawh hna i, Ahohmanh nih zulh nan ka duh ahcun mah zawn ruahnak kha nan ngol lai i nifate in nan vailamtah kha nan i put lai i nan ka zulh lai. Zeicahtiah mah himnak lawng a ruatmi cu a nunnak kha a sung lai. Sihmanhsehlaw keimah ruangah a nunnak a sungmi cu khamhnak kha a hmu lai. Mi pakhat nih vawlei hi a dihlak in co sehlaw, amah cu lotlau ṭung sehlaw, asiloah rawkral ṭung sehlaw, zeital a miak hnga maw? Miak hlah. Dang pakhat cu Filipi ngan pakhat a hme 29 kha si lai. Khrih ca rianṭuan thiah nan si tikah a zumh lei lawng hi si loin a ca i temhinnak hmuh ding zong hi a si chih. Cathiang kan relmi Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Caan tawite chung ti hi ka tilmang kan hnulei zong kha minute 25 chim ka timi ka vun dih le cangka in khan mino pawl nih sayapa nihin chun cu minute 40 le ti hrawng na chim na tein a ṭha ngai ko tiah khan an vun ka ti i an hun ka chim duhmi ca mi hi phungchim sau deuh minute 30 hrawng 35 hrawng a ṭhum kho te hnga maw ti ruahchannak han ka capo mi ṭheo lai tiah ka ruah. Nihin zong hi minute 25 hrawng ka vun i tim lai nain ka vun luan te hoi hnga dik maw ka thei lo. Ka vun luan deuh sual si cun a ruah zia ka thiam te uh ti kha chim ka hun duh. A poi lo nan ti nain minute 25 chung i kan chim khawh lomi khi minute 40 kan rauh zong ah khin a zeipi kan chim kho hlei ti lo bia timi hi maw mifim nin timi hrimhrim khin caan tawi ti chung na ron na ron na chim khawh lo caan saupi na lak zong ah khin a zeipi ngai na chuahpi hlei ti lo ti khi an ti va si lo cu ka thei lo. Hai Zeikhom song ah caan tawi deuh lak kaa zuam lai, sau deuh sual sinan ka ngaihthiam lai ti kha vun chim ka duh. Tuzing ka chim dingmi hi a luan cia kum hnih ah ka chim cang 2022 kum hram thawk ah si rua tiah ka ruah. Ka chim cang i ka hun chim ṭhan lai not tlangpin mak chim ciami kha tam deuh cu ka vun not lai nain zakhat 90 hrawng nan thei ti lai tiah ka ruat lo. A theimi nan um si si cun phungchim hi ṭha tein a rak ngaimi nan si tinak si lai i vai Elvis pa na rak chim kha ka theih ko tiah pumh di zong hak rak ka ti te law. Kum hram thawk si thim kum zong a si caah ni zan in mah kong hi ka chim ṭhan ko lai tiah biathlehnak ka ngei. Ka timh ciami kha ka let ṭhan i kong ah hin zeitin dik ka lung aa vun i thleng ṭhan. Atu nai Bible cacang kan relmi ah khan Jesuh nih a timi cu zulh nan ka duh si ahcun nanmah le nanmah kha nan i hlaw lai. Nan duhnak, nanmah le nanmah duhnak zulh kha nan i hlaw lai. Cu hnu lawng ah nan ka zulh khawh lai. Ti si khatlei kan vun relmi Filipi i kan vun relmi tu i Khrih ca rianṭuan thiah kan si tikah a zum lei lawng si lo, a ca tep in zong hi aa tel chih ti kha si. A fiang ngaimi cu zulh a ka duhmi nih amah duhnak kha i hlawt in keimah ca temhnak tuar kha mah lam kha a zulh lo si ahcun zei ti lam hmanh in ka zultu nan si khawhnak a lam pakhat hmanh um ti lo ti kha a kan ti duhmi cu si. Fiang tein hrilhfiah zong a hau lo, thluak ṭhat ngai zong a hau lo. A ca khi Lai ca te si, Mirang ca zong si lo, Kawl ca zong si lo i hi ti vun rel ah khin zapi nih fian khawh dihmi khi a si. Mah le mah duhnak i hlawt hmasa loin Jesuh Khrih hnuzulh khawh si lo timi cu mifim hna caṭialmi vai chak chen len zong kha a hau lo. Mathai thawngṭha a ngan pahram hi 37 pariat ah khan a timi cu aho hmanh a nu siseh, a pa siseh, keimah nakin a daw deuhmi cu ka mi si awk aa tlak lo. Ahohmanh a fapa siseh, a fanu siseh, keimah nakin a daw deuhmi cu ka mi si awk aa tlak lo. Vawlei cungah kan dawt bikmi hna kan nunnak bak an si. Pastor man nih kan fale cu kan nunnak bak an si ti sim keimah zong ka chim tawnmi cu Khrihfabu le na fale ti ah hin rak ka thim tawk law ka fale hi ka thim ko lai tiah Voi hnih voi thum hrawng chim cang cu mu. Sihmanhsehlaw Jesuh nih kan tahchunhnak bak an lakpiak. Zeitluk na mah duhnak i hlawt a herh timi kan theihfiannak dingah vawlei cungah kan nunnak tluk i kan ruahmi hna kan nupi le kan fale kan nu le kan pa hmanh kha keimah nak nan dawt deuh hna cun a zultu nan si kho lo ti kha Jesuh nih a kan ti hi challenge a ngan taktak mi a si kho ngai hnga maw mi cu nu le pa kaltak fale kaltak i amah zulh tim cu a sullam khi si hnga ti khi ruah awk khi tampi um sihmanhsehlaw zeitluk in dah kanmah duhnak i hlawt hmasa a herh ti tu kha a kan langhter duh si ti khin thazaang vun lak hna sulmah cun fiang men lai tiah ka ruah. Minung kan sinak in kan duhmi tam tuk keimah hmanh hi a zeidang cu chim rih hlah pastor ka si ka hin mino pawl khan fung tawng hlah tiah kan ti lamang cu maw eh kan vei lamang keimah he ka chim cang kha pastor ka si hnu ko ko in hin Facebook Facebook thai hi ka hmang hi ma si ka chim ngam ti lai ma mi nan fung tawng hlah in na nan fale cawn piak hna vai TV cu zoh tan ha hmang hlah nan fung tan ha tawng tuk hlah ti hi keimah nih ka hlot hmasa lo si ahcun ka chim ngam ti lai lo ti zong hi keimah le keimah hi ka ti caan um a zei dang sa keimah pastor hmanh in kha fung nak in khan fung ka keimah duhnak ah a tla ve cang inn ka ṭin bak in khin sofa cungah ka vun ṭhu i ṭhutdan cungah mu ka ṭhut dan hmanh khi vei ṭhut sawsawh si lo khin zau nawn in kan chan tling nem ke vei ti ka zau i mah khan control ka lak i kan nu nih a ka tim khi khi a ṭin na cang ka control a lak lai zau cang lai khi a ka ti tawn i caan zong rak kan pe ngat zeidah vai lai ti hi keimah tu hi kan nun nak sik tak ve a zei dang cum ni seh kha hmanh kha keimah zong thlacamnak in zeitin ka kaltak khawh deuh lai ti khi thazaang kaa lak ngai a hau ti khi ka ruat tawn. Nanmah cio zong kan duhmi thil hi a tam tuk lai. Minung kan sinak in Pathian bia he aa kalhmi Jesuh Khrih cawnpiaknak he aa kalhmi kan duhnak kan tei khawh rih lomi thil hi kan nunnak ah tam tuk a um lai. Cucu nan tei hmasa hau ti kha Jesuh Khrih nih Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu a si. Phundang chim si ahcun minung nih zapi nih kan tei khawh lomi cu kan hnulei zong khan ka chim tu tan zong vun nolh ṭhan ka duh komi cu mah le mah duhnak kaltak timi cu mah le mah thangṭhat i kawl duhnak kha kaltak in Pathian tu kha zeitin a sunparnak kan pek lai ti kha biapi ngai ah a chiah. Phundang in chim si ahcun Pathian sunparnak pek timi cu kan hmaika Pathian cu a mipum in kan hmuh lo caah thangchiat a um tikah maw Khrihfabu ah pakhat khat thil poipang a um i buaibainak maw pakhat kha sungtlaknak um tikah kanmah nih cucu i phorh in midang sualnak kawl si loin amah ruang a si annih ruang a si khati khan ka rak ti a ngai lo a khan ka rak ti ko i a ngai lo anmah ruang a si tiah pakhat le pakhat i puh loin eh kha kan zapi palh si hruaitu bik simi nih keimah palh si vei ṭhatnak khuak hang hna usih i mawhchiat hlah usih tiah mah nih thangchiatnak i phorh in a herh si cun thangṭhat awk thil a um tikah mah zong nih cu zong cu thangṭhatnak i lak loin rianṭuan ṭi hoi kha zeitindah kanmah tu nih thangṭhatnak kan pek hna lai i kan lawmhter hna lai i mi zong nih zeitindah an ṭhatnak an hmuh khawh lai tiah vei kan ti lai mah nih kar hlan hmasa lengmang khi Pathian sunparnak pek timi cu a sullam cu si hnga. Zeicahtiah cu lam lo in cun kanmah nih zei ngaingai sunparnak kan pek khawh min lo cu mu. Hallelujah, hallelujah tiah au lengmang i he tiah thangpin thla cam lengmang i thangpin hla sak i a leng i mah thangṭhatnak i kawl lengmang ṭung kha cu a hmaan bak lomi a si bak lomi khi rak si hnga. Cun thla zong thla zong fak pin cam ding Hla zong thangpin sak ding. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi nanmah thangṭhatnak le na kawl lai lo. Thil pakhat poi pang um tikah mi sual kawl duhnak le pastor zong mu eh ku Simon pa cun si ca si ti bantuk pa thla sung pa si si bantuk Elvis pa ma cun si ca si ti bantuk kanmah le kanmah kha i mawhchiat lo ne Elvis pa an mawhchiat zongah Asia David nih ah amah mawhchiat hlah kha amah palh si lem lo kan zapi palh si kanmah zong mah cun kan si tiah pakhat le pakhat i huh i mah cu palhnak cu zeitindah kan sersiam ṭhan lai ṭanṭi hawikom tu na thangṭhatnak kan pek hna lai ti kha Pathian sunparnak pek cu si. Cu bantuk lungput nan ngeih hmasa hnu lawng nan ka zulh khawh lai ti Jesuh nih. A har ngaingai. A fawi lo ma kha. Nanmah ca cun riu nanmah ca cun hei ti tikah kan nih pastor kan hei si ca khin mu. Pastor he cheu kan cun vanmi bantuk phun a khin a kan ruatmi zong khin an um cu. Sihmanhsehlaw kan rak si ve hlei nai sai lo ning khi kanmah ti hin kan i hngalh i atu ka chimmi pawl kha keimah nih ka tuah kho lai ma cun tuah kho lai nai sai la ar tuk ar tuk a ṭih zong ka ṭih ngai ngai mi ka rian ṭuannak ah hin mi hi harnak ka pe bik thil a si te sual lai maw ti khi ah ka ruah ngai ngai mi ka si. Nunnak himnak lawng a ruatmi nih nunnak a sung lai ti kha Cathiang ah nangmah ṭhatnak naa kawl ruangah nangmah le nangmah sunparnak pek naa duh ruangah mi nih khin sunparnak an in pe hlei lai lo. Nangmah le nangmah ṭhatnak naa hmuh nangmah te naa hmuh zong khi mi nih khin in hmu hlei lai lo. Nangmah le na chungkhar ca le nangmah ca lawng humhimnak ṭhatnak ca lawng naa tuak ruangah na si ṭha lai lo, lawmhnak zong na hmu hlei lai lo i na nunnak zong sullam a ngei hlei lai lo. Nangmah le nangmah zawn hi ruat tuk hlah. Na sung chin lai. Na ngaihmi thil zong nih khin lawmhnak an pe hlei lai lo. Na kawlmi thil thangṭhatnak zong nih khan lawmhnak a donghnak cun an pe hlei lai lo. Jesuh nih vawleipi hi co hmanh u law nan nunnak sungh ṭung si ahcun zeital a miak hnga maw tiah a timi khi si. Vawleipi kan co hmanh ah kan nunnak a rawhral ahcun kan sungh dingmi kan miakmi pakhat hmanh a um lo ti kha a kan chimh. Vailamtahnak timi cu zeidah va si hnga vailam tungpi kha thingpi kha va put kha a si lo ti cu zapi nih kan hngalh cu mu. Jesuh ca a herh ning in Pathian rian ah a herh ning in tuan ve temhnak harnak in ve thangchiatnak in ve serhsatnak in ve maw a herh caan ah lungfahnak zong sala zeipaoh mah kha kan vailamtahnak cu a si ko hnga. Mah duhnak kan i hlaw lai. Amah ca harnak in kha kan i tim lai cu hnu lawng Jesuh Khrih hnu zultu taktak cu kan si lai ti kha a kan chim duhmi si. Hi ka chim duhmi nihin ah chat pathum ka vun vai lai ka vun chim lai tampi nih a cin zong nih cin ken ṭhan men lai. Vailam tung hi kan i cit lai maw? Asilo cun kan hlonh lai maw? Asilo cun kan i put lai dah? Cu pathum cu hun chim ka duh. Micheu tampi nih cun vailamtahnak i put u ti lio ah a cit in cit aa timmi tampi kan rak um. Pastor zong caan tampi cu kan rak si men lai. Pathian rian timi, Pathian biak timi hi mah si ṭhatnak ah a kawlmi tampi kan rak mei. Pathian kan biak si ahcun kan dam awk si, kan zawtnak in a kan damter awk si, mah cucun kan sifah awk si lo mu. Atu tahchunhnak ah prosperity gospel a chim kong a chimmi hna ah khin tahchunhnak ah an min hei char ko no David lah ti pawl khi mu nan zumh bak ahcun nan zumh ning tein si ko lai. Amah kan biak bak ahcun kan rum lai ta kan sifah phung si lo tiah a ti bak mi khi an si. A va hmannak kan chim duh te kha theihthiam ding si. Sihmanhsehlaw Pathian biak paoh Jesuh Khrih hnu kan zul lai kan ti paoh ahhin kan lufak lai kan i tong lai i Hallelujah Bawipa rak damter kan ti paoh kan dam lai ti ruahchannak phun in Pathian biak kha a si lo ti kha dawk kan chim duh mi si cu. A ka ca tim innak tuar hi a si ee ti kha Bible a fiang tein a ti ko mi khi kan zum si ahcun kan zum ning in kan halmi paoh kan pek lai tiah ruahchannak he Pathian biak cu a kan deuh lai a kan deuh lai ti kha kan chim pah lengmang. Jesuh Khrih cu zeizong vialte tuah khotu si Pathian zeizong vialte tuah khotu si a tuah khawh ai pat tiah kan halmi paoh a kan pe lai ma pe hlah. Mah nih a zo lai i amah nih bia chah lai hi tin a ṭha a ti ning in khan thluachuahnak a kan pek lai maka kha lunglawm tein kan cohlan ding tu khi a va si. Kan hal ning paoh in khin zeitik hmanh ah a kan pe lai lo. Cucaah cun Pathian biak Jesuh Khrih nu zulh timi hi a zultu kan si caah kan tlam a tling dih lai ti phun in kan duhmi paoh a tling lai ti phun in khan thil hi a kal kho lo. Minung sinak in A thiam a fim a hngal, a ṭha. Maw? A piangthar, a idea ṭha. Ti hi a duh dihmi kan si. Mah cun kan i fahsak khunmi hi na piangthar lo ti kan i fahsak ngai. Zei ruang dah Laimi nih hin na piangthar lo ti hi mah tluk hin kan i fahsak hnga ti hi ka ruat. Kanmah hi ka ṭhumi hi na piangthar lo ti bak usalaw kan i fua lai cu. Mah cu zeidang deuh thil bia zei ruang dah mah tluk cun a fah hnga ti khi maw na piangthar lo timi khi vai Van Bawi Thang pa nih a hei ka chim mi hei chim ding si lo natin hei chim ko ning law ah vai kei hi ka tlamtlin lo nak tampi ve natin khi bantuk khi ka fah sak lo. Van Bawi Thang pa cun theilat vai ah khi khi ka lai kan thu ko khi vai a ka leng tawn vai vai nang hi chu vai tin pian thar sai lo bu hin pian sen na la ve te ko lai hi ak ti a ka ka pian thar pian thar lo tu na thei mo ka ti ka a ka thei ko kan zau na ka thei ko van cung kut ka hram na pha ka cun ka cha lai ka phan cang lai te ma ka khai fa sak ding sa lo. Zeicahtiah kan i pehtlaih ning cu le kanmah kan sining kha kanmah tein kan i hngalh i kan si lo si cun kar hlan i thlacam i zeitindah Khrih na zul ṭha ka si chin lai ti tu kha i zuam ding khi si ko. Pastor ka ṭuannak ah hin ka ṭuan hoi he i theithiam loin kan um sualnak hnga lo zeidah ka ralrin bik a hauh tiah ka ruah tikah hin mah thangṭhat kawl duhnak lungthin hi ka ngaih sual si si ahcun mah hihi ka pastor ṭuan hoi nih an celh lo bikmi a si lai tiah judge ti hi keimah la keimah te hin vai warning ka pe. Zeicahtiah ka pastor hoinak in thiam co deuhmi a thiam deuh a hngal deuh a ṭha deuh a idea ṭha deuh timi lungput ka ngeih sual si si ahcun meeting chungah ka biachim ding a dang colh cu. Lumai upa sinah ka biachim ding a dang colh lai. Upa sinah bia ka chim tikah ka pastor hoi pawl kha an ṭhatnak nakin an ṭhat lonak kha ka hmuh deuh cang lai. Kha nih khan bia kha tluang te chim ko ding zong khi kan i ruah lo kar ah khin mi thinhunnak in khin chim sual khi fawi te. Mah thla ka cam cu Bawipa ka minung sinak in ka tei kho lo i mi hi rak bawm ko. Nangmah sunparnak pek loin keimah sunparnak ka pek si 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 ahcun ka re thei lai. Ka rian ṭuan ṭu hei zong kan ṭuan ṭi thiam lai lo. Khrihfa upa bu hruaitu he zong hin kan ṭuan ṭi thiam lai lo. Rak ka bawm ko ti hi thla ka cam tawnmi si. Cucu cu rianṭuannak ah kan duhnak hlawt dingah aho ca paoh hin a biapi bik a si ṭheo lai tiah ka ruat. Mah cucu kan hlawt lo, kan tei khawh lo si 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 ahcun vei kan rianṭuannak zong ah hin buaibainak a herh loin tampi a chuak kho. Ka chim lengmang pastor zong hi Pathian rian hi kan ṭuan maw? Pathian rian Pathian tu nih hin dah kan innchungkhar hi a kan rian hi lahkhah tu hi kanmah nih kan ei i hi ti kan mun pawcawmnak ah kan hman i kan ṭuan ngaingai mi hi a um maw ti hi keimah le keimah a bik in ka hal lengmang ti khi ka chim lengmang cu mu ma cu ka lungtak a si i a caan caan ah cun lahkhah zong cu rak kan kaih ve hna seh ti cu kan dun an kan kaih ve si ahcun minung kan si caah kan tlam a tlin deuh ve tik ah khin kan vai lawm ngaingai. Kanmah pastor le hna cu am hi an kan kaih deuh ding si ko eh ti a thli tein kan vai ceih caan zong khi va um salong hngalh lo mu ka an ceih ka tinak cu si lo. Kha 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 minung kan si caah hmailei zong ah kan kal tak kho hlei lai lo eh sihmanhsehlaw aho paoh nih hin kan i check ṭhan hi a hau. Kanmah seremnak le kanmah duhnak hi maw Pathian rian kan ṭuannak ah kan kawl deuh. Cu kanmah sunparnak le kanmah ca ṭhatnak kha Pathian rian kan ṭuanmi nih hin rak kan ṭhathnem seh kan ti si cun rang tum i cin i a chak mer i kan duhnak hmun ah kalter motor mongh i kanmah nih control i kan duhnak hmun ah rak kan phakter kan aa lawh caah cucu cu vailam tung put si loin vailam tung i cit in Pathian. Pathian rian kha i cit in kanmah duhnak lai kalpi kha a si tikah cucu Pathian rian ṭuan tiah mi nih an kan ti lio ah ṭuan si loin maw a cit tun kan rak cit sual maw ti kha a pakhatnak ah hun chim ka duhmi cu si. Mah cu Matthai thawngṭha ngan paruk chungah vai ah Jesuh Khrist cu mi depde mi depde tiah kan mi depde timi hi Khrika David Van Bik nih hin a va lak i depde timi hi Khrika na a thok ti zong ka thei lo. Mi cu mi depde hna bawmh ning maw mi depde hna thlacam mi depde hna rawl ulh mi nih rak kan hngal hna seh a piangthar kan ti hna seh thil ṭha pei a tuah hi kan ti hna seh ti vai Pathian rian a ṭuantu pawl kha Jesuh Khrih nih cun vai depde tiah Matthai thawngṭha ngan paruk chungah a kan auh mu. Cucaah cun a pakhatnak chim ka duhmi cu a putput lo in kan i cit sual maw vailam tah hi ti kha pakhatnak a hun chim ka duh. Pahnihnak ah miseu nih an bu kho lo i kan hlot. America pastor tampi a tam tuk hi America pastor nih phuak ti si annih cu ngoi khi kan ti lai mawhchiat awk an ṭhat lonak zong cu tampi um lai ruang cu Khrihfabu hi an thi thluahmah an thi thluahmah tikah mah vai ke pastor zong cu tuan lengmang awk zong a um lo zong pakhat si lai. Pahnihnak ah nih cu pastor rian kha pom nun pawcawmnak professional bak ka zong cun an hmuh ve caah ṭhihruai ning kong zong ma lakah kong zong ma an buai ve caah a phu lo tiah an kaltak mi zong kha a va si lai. A thong thong in an kaltak. Run away pastor tiah an auh hna ma kha catialnak khin mu run away pastor timi cu a tlimi pastor ti khi si. An harnak cu kan va hngal kho hna lo. Cun rianṭuantu volunteer in rian fialmi hna tampi zong nih a ruang tampi ruangah vei an kaltak. Te ka cu tikah tukum kan i thim i rian a chiami vialte kha vailam tung a hlotmi nan si tiah kan ti duhnak hna si lo. A ruang cu Khrihfabu rian le chungkhar timi kha cuai nan thlai chunh ve tikah a ṭuan kho rihmi an um ko caah kei hi ka chungkhar sining hi thin a si caah dang nih ṭuan ve rih ko hna seh tiah nan hoihmi hna zong tampi a um kho. Rian ṭuan ning nih a pek lo ruangah maw second shift nan ṭuan zarh pani hna nan ṭuan chi zarh tani hna nan ṭuan chi ruangah ka ṭuan si ahcun ka pumpe kho ṭung lai lo na nok ka si lai tiah nan ti ruangah vei a ngolmi zong kha nan um kho an an um kan in theih hna maw? Asinain mi cheukhat cu a pastor te hi zei man rel an me hi an huam tuk te maw an kan ruah hei ti le maw tangka fang kan mu tuk lo ne kan va tuan mi ne kan thangchiat ding sung tuk hei ti bantuk khi nan mah tein nan i theih lai kan i theih lai kha bantuk ruangah Ṭuan huam lo tiah a timi kha kan um sual maw? Mah cun ṭuan ko nain ṭuan cuahmah lio ah i theihthiam lo ruangah maw maw pastor zong hi bia hi i sum u nan kan ti e kan ti kan i sum kho hlei lo. Nan ruahnak cu tam tuk sim hlah law hmailei ah hin kan i pumpe kho ti lai maw pumpe kho ti lo ti zong hi kan i pumpek khawh lo caan hi phan ti lai inn ah thlacamnak te he nan kan hnek zongah nan kan hnek khawh lo caan hi phan ti lai dawkaw i ralring deuh tu nan kan ti e kan ti zong kan i ralring kho deuh lai lo kan hol lengmang tikah lungdonghnak hi pastor hmurka zong nan theih caan tampi um ko lai. A ka rem lo hi ta tiah nan i ruah caan zong um bak lai. Rem lo cu si theng lai lo. Pathian nih a ka theih. Kan rem lo mi hna cu man um lo keimah pumpak maw? Nan um hrimhrim lo sihmanhsehlaw biachim kha ka thiam ve lo. Ka duhnak fak ve caan caan ahcun cian nawn in ka holh ve si ah a ka rem lo mi hi a ruahnak hi phun dang pi kal tiah i ruah hi a fawi tuk. Sihmanhsehlaw kan si ma kan rak si lem lo. Nan mah cio zong kha nan sin ti hna cu nan duh theng lai lo. Sihmanhsehlaw i theih sualnak timi cu tampi um lai. Hawikom sin zong an um lai khi Khrihfabu dang nih khin harnak khin kan pe lem lai lo kan mah le kan mah hrawnghrang kha a si lai i ngaihchiatnak kha nan ing te lai i mi pastor ca ma ka ṭuan Khrihfa upa ca ma ka ṭuan a rian cu la seh ti khi fawi te a ngai. Ngaingai ti si si cun pastor ca kan ṭuan mi si bak lo cu. Upa ca kan ṭuanmi zong si lo, aho ca kan ṭuanmi hmanh si lo. Pathian ca kan ṭuanmi kha a si i vailam tung kan pu kan ti tikah cu kan vailam tung putnak cu a zeidang pi khi si lo ah cu vailam tung kan putnak cu kan hawikom kan hawinu kan hawipa he maw i hmuh thiam lonak le an hmurka bia an chim thiam lonak le an holh tamnak le an zai tamnak te hna vailam tung kha Khrih nih a kan putter duhmi cu a si ko lai. A dang pi khi um lai lo. Cu tikah za seh kan ti si si ahcun Bawipa na vailam tung hi a rit tuk a phor kho ti lo a za cang ti hlonh he khin aa lo he ti. Kha bantuk kha minung mithmai kawltu khi si deuh. Pathian mithmai rak zoh loin maw Khrih mithmai kha zoh loin maw minung mithmai pastor te mithmai maw upa mithmai maw rak kawl i kha rak hmuh ti lo tikah ngol i ngoltu khi minung sinak kan tuah rak si deuh cu Pathian mithmai tu khi zoh deuh ding a rak si. Peter zong nih a hlonh. Cu Jesuh nih fiang tein a chim. Ar a khuan hlan ah voi thum na ka hlawt lai ti Peter nih zum lo. An vun tlaih taktak tikah nu pahnih nih a pakhatnak nih nangmah hi Jesuh hnuzultu kha na si ve ko ti a ti tikah ka si lo ka si lo na chimmi hi na si ti ka thei lo ti ka dang ah a kal. Pakhat nu nih rak ti ṭhan tikah mi zapi theih rak ti ṭhan tikah Baibal ca a ṭial kha mu mah mi pa hi a theih hrimhrim ka thei lo tiah chiat ka sak ti cu mu. A voi thumnak an ti ṭhan ka thei lo ka lih ka sim Pathian nih ka ser ti bakin voi thum tiang Peter nih Jesuh Khrih a hlawt. Aa ṭih bak ve mi cu an ka hrem ve lai an ka thah ve lai ti kha minung sinak in a ṭih tuk ve tikah a minung sinak nih a tei bak ve tuk ve tikah a hlawt. Sihmanhsehlaw Peter nih a hlaw lan ma ti cun hlaw lan hlah a chang ṭhan. Vailam tung cu a put ṭhan i a thih tiang anih cu a tuanbia an ṭialnak ah bittaling ka thlai tiah ti bittaling an thlai ti si mu an thah an thah lio zongah Peter cu minung kan sinak in caan tampi cu a kan nenh caan le a kan tei deuh caan hi a um ko lai. Ah za seh cu tangka fangkhat hmanh nih le ei lo. Kan nupi le kan fale kan kaltak hna, kan chungkhar rian tam tuk kan tlolh. Cu i hi ti ti lengmang thangchiat lengmang. Pastor zong nih pastor kan si tiah thinsau hlei lo. Ka huam ti lo ti khi a fawi vailam tung khi hlonh sual khi a fawi te. Thazaang i lak ṭhan lengmang hna usih. Peter tuanbia hin Peter zong nih a lak ṭhan i a thih tiang a kalpi ṭhan ti kha a pahnihnak hun chim ka duh. Pathumnak ah zumtu taktak a simi nih cun an i put. Cit zong an i cit lo, a hlonh zong an hlonh lo. Lunglawm tein harnak zong kha an in, thangchiatnak zong kha an in, hmualphonak zong kha an in, mi hmualphonak le mi thangchiatnak zong kha a heh si cun an va chawn hna i keimah ka si ee tiah an ti an phorhpi hna. An thangchiat zong an sualnak kha an hmuhpiak hna lo. An ṭhatnak tein khan an charpiak hna i zeitindah Khrih nih a kan pekmi harnak hi kan i hrawm lai, kan i chaan lai timi lungpit he kalpi khawh an i zuam. Filipi ngan pali mi hlei thum ah Paul nih Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna harnak zei bantuk a tlin voi zongah a khim tein ai awk ka ngaih zongah ka ngaih lo zongah a zei bantuk ka tuar zongah Khrih thawngin Khrih caah cun amah thawngin zei thil paoh hi ka tuah khawh ko hna tiah a timi kha an i tlaih i an inmi harnak paohpaoh hi Jesuh vailam kan putmi a si. Khrih caah a si an ti. Kan chim cang bantukin in timi cu zeidang pi khi si lo kan hoinu kan hoipa le kan rian ṭuanṭi hoi sinin a rami harnak kha si kho. A dang pi khin Jesuh Khrih nih Pathian nih kannih cu harnak a kan pe lem lo. Daniel le hoi le pathum zong nih Pathian an rak i bochannak le an rak zulhnak cu Suimilam pi biaknak in cun mei nih rak kan kangh ko seh tiah mei kanghpi kha an rak thim. Mei nih cun a va kangh taktak hna lo nain an a kan kangh taktak lai lo ti zong an thei lai lo. Kan kangh a kan kangh lai i atu bak kan thi cang lai ti khi ruah bu tein khin meiphu chung pei an rak thim. Cu ti cun Khrih hnu an zul. Nang le kei Laitlang in hika hmun ah rak phan mi nih Khrih vailam tung put timi Khrih ca tem innak timi hi a chim awk teh kan ngei maw? A chim awk tal kan ngei maw ti khi question si. Ka kai ka chim lengmang cang. Pastor ka si na ten chim awk hi ka ngei huaha lo ti hi ka chim lengmang cang ka maw? Nan nih teh nan ngei maw? Kan ngei maw? Vailam tung kan pu ve ko, Jesuh Khrih hnu kan zul ve ko ti i chim awk te hmanh khi kan ngei taktak maw ngei taktak lo ti hi dawh i check khi a huh cu. Khrihfa hmasa hna cu an rak hrem hna tu Jesuh Khrih hi bia. Paul te hna pawl nih kha bia an rak chim ah khan nih cu hremnak le thahnak rak tuar si cu mu he. Mei nan rak khangh hna an thah hna khin tam tuk. Mah kha zong kha dawkaw ṭih hlah ti cu kan nih cu mah chan kan si ti lo. Missionary ah kal ti ahohmanh kal huam ning kan lo, pastor lo kan kal huam ti lo. Kan thawh khawh tawk te kan hei thawh i sa ko. Cu si le ta Jesuh Khrih nih ka vailam i put law ka zul u timi hi zeidah kan i put lai ti hmanh khi dawkaw kan i put ding mi hmanh khi dawkaw a um ti lo tluk a si cu. Cu i kan tonmi nih khat chut te harnak kha kan ing kho lai lo ti khi cu Bawipa hmai kan khap lai maw? Tukum ah rianṭuantu thar vialte kan zapi tein rian kan vun ṭuan lai i Pathian rian cu nuam tein ṭuan phung si, buaibainak um lo tein ṭuan phung si ti kha nan i ruah men lai, a si lem lai lo. Nan ruahnak kha lo caan kha um te lai. Nan vun inmi harnak hi hlan pipu hna, hlan zumtu hmasa hna innak he tahchunh ahcun chim tlak zong khi a si te fawn lai lo i ki inmi harnak hi Jesuh Khrih hnu ka zul ve ko, Jesuh Khrih caah ka tem in ve ko ti chim tlak hmanh khi a si lai maw ti khi bia khi kan i hal hau. Member pawl zeihmanh maw rian fial lomi hei ti ko usih ti chinchin cu tam deuh kan ruah hau. A donghnak ah a tangmi cu kan fale ca le kanmah zong biakinn kan phak i kan fale zong biakinn kan phakpi hna i Pathian nih ee nanmah caah ka hman ṭhan dingmi cheuhra cheukhat te hmaan tein cheuh cu te dah ti lo cun Jesuh Khrih hnu kan zul lai, a vailam tung kan pu ve lai ti awk zong khi um ti lo cu kan tuah ding hrim khi um ti lo. Cu i fale biakinn phakpi zong a huam lomi nu le pa he tlawmpal te ka lu fak deuh, ka cungpi deuh, ka mit ku a vui lo ti hrawnghrang an hin cu um ko usih ti aa hne kho lomi nu le pa. Kan um rih sisi ahcun Jesuh Khrih nih a kan ti, nan nunnak nan sung lai, rawhralhnak ah nan phan lai ti kha Cathiang ah ṭha tein a kan chimh si. Cheuhra cheukhat pe u law tiah i chimh a hau lengmang mi chungkhar kan um rih cun fa tampi ruah awk um. Cheuhra cheukhat thawng chim lengmang hi vai a nuam lo. Keimah zong nih cun a caan caan ah cun ka hei chim pah tawn i tutan cu ku sanga pa nih senior pastor nih a kan timi cu ṭha tein atu na kan hnulei tan i mission nih an timi zali zong hi pastor nih kan thawh si bik lai. An vun than in ziang hnih chungah kan thawh dih lai ti. Ziang hnih chung kan thawh dih lai. Mas pastor kan min hmu hmasa hna seh. Cun Children Ministry building hei ti bantuk chat khawng chan i chah cangmi kha mah zong kha tangka thawh a va um kho te men mah zong kha pastor hmai kan sa lai a kan ti. Kanmah kha hmai kan kal chung lai a kan timi cu cipo batak in tha te kha bantuk thawh vo sa cheu ra cheu khat pun tha te vai a pe lomi pastor cu vai pulpit cung in cheu ra cheu khat kan chim ti ai lo ti zong khi cipo in khin a kan ti. Cucun hmai kan kal chung lai ti kha a kan kam e. Nihin tlawmpal te ka tet lai ka tim zong ka vun i ruat. Mai he kan nu nih a vun theih te lai he me he kha ti khan na chim he. Kanmah kan hmual pho lai hi mu tiah ka ṭin in hin rak ngaih cun a ka ti te lai ka theih ko. Kanmah le kanmah zong kha i hreng pah ve usih ka ti. Thawh ding um si cun pakhat zong. Kha pawl ṭukṭek kha dah ti lo cu vailam tung kan put ding mi khi um lo eh kanmah pawl hi mu. Thluachuah rel ding lawng ti khi Khrih nih a rian ṭuan kan ti ka sa tem innak zong aa tel ve timi kan tem in ding mi zong um ti lo. Cu tikah Pathian hmai khah ding khi si lo. Kan fale ca thluachuah zong khi va i ruahchan ngam tuk ding khi si lo. Thluachuah kan tim cu rumnak le fimnak le thiamnak khi si lo. Kan fale hi thinlung thlarau damnak hmu hna seh. An rum zong rum lo zong an sifa zong ah an nun chung hi rak i lawm ve hna seh ti khi kan fale ca thluachuah ngan bik ah kan hmuh mi si cu mu. Khi zong khi khat tuk tek tete tal kan in hek ve lo kan temh ve lo si ahcun Bawipa ka fale hi thluachuahnak pe hna law taksa thinlung thlarau damnak pe ko hna tiah thluachuah zong khi hal ngam ding zong khi dawh kan si lo cu ngaingai tiah cun ruah ahcun maw zeidah kan tep innak pakhat hmanh a um lo mipi cu kan fale ca zong a ṭhatnak cu zeidah kanmah zong kan va i ruahchan ngam lai kan i ruahchan ngam ding pakhat hmanh a um lo cu ta. Nu le pa hna Khrih caah kan inn mi pakhat tal um maw zeidah ka inn ve lai ka tuar ve lai ti hi check ṭhan hna usih. A bik in rianṭuantu thar hna keimah sin zong in maw, pastor te sin zong in maw, a dangdang sin zong in maw, rianṭuan ṭi hoi zong sin zong in maw, lungfahnak nan in tikah, ngaihchiatnak nan in tikah, thangchiatnak nan in tikah mei hi hi ka vailam tung a si tin lunglawm tein Paul nih zei bantuk thil a rat zongah Khrih thawngin ka tuah khawh ko hna a ti bantuk in khan kan nih zong zei bantuk kan hmaika a rami paoh hi kan vailam tung a si tiah lunglawm tein kalpi khawh i zuam hna usih ti kha thazaang pek kan duh hna si. Pathian nih thluachuah pe ko hna seh. Caan ṭha a kan serpiak ṭhantu kan Pathian a min thangṭha ko seh. EP Executive Pastor nih a rak chim bantuk khan tutan zarh ah ngaihchiatnak pathum chungkhar pathum nih ngaihchiatnak kan tong. Pu Nawl Bik innchungkhar, Pu Ngun Tum Thang innchungkhar, Pu Jonathan Mualhlun innchungkhar nan ngaihchiatnak Khrihfabu nih kan in hrawmpi hna. Hnemhnak taktak a neitu kan Pathian nih in hnem hram ko hna seh. Zel kan Khrihfabu thawngpang lei kan van kal colh lai. Zel kha hman khawh a si ṭhan cang. A number a ṭhing kha hman a si lai i email zong kha ai thleng lo, a ṭhing te kha hman a si. Le kan zapi tein check book order zong kha hau lem loin zel tein cheuhra cheukhat siseh thawhbur siseh kan tho kho ṭhan cang ti kha thawng kan in thanh hna. Le Men Ministry pa bu lei nih thawng an kan thanmi pakhat a um ṭhan. Kan hnulei Pathian sunparnak ca tiah Men Ministry hmang in fan an kawlmi kha atu hi nan ei cia cangmi si ko nain dawng tlawmpal te a pe kho rih lomi nan um. Le hmaizarh khi a donghnak a si cang lai. Kha hnu khan cun Bawipa sunparnak ca kan timi si nanmah nawl si ko. Nan thawh lo ah le Bawipa sunparnak ca tho ah si ko seh tiah Men Ministry nih bia an kan cah. Le Deacon lei nih nikum lei in kan rak tuah cang bantuk khan tukum zong hi kan Khrihfabu thawng i thanhnak i theihternak le pakhat khat a si sual tikah tiah rang deuh in le sanit ciah deuh in a si khawhnak hnga ding caah khan tiah minung pakhat Khrihfa upa pakhat nih khan dawng hra hei ti bantuk 11 12 13 ti bantuk khan a sang te khan an i ṭhen hna. Khakha atu zan lei in Viber group an van ser lai. Khakha ho hmanh lau lo tein hihi Khrihfabu deacon hruainak in a si thawngthanhnak caah a si ti te kha nan van theih lai i nan cohlan cionak lai kha thawng an in theihter hna. A ra laimi March nikhat nihnih nithum khi bupi nih kan i ngeimi revival program Sister Mengku event Mengku cawnpiak ding a si cang lai caah timhtuahnak nganpi he le thlacamnak he i timtuah hna si ti kha chimh kan duh hna. Cun vocation zong kha lak cio i zuam hna usih law kha program pi ah khan i peih khawh le tel khawh i zuam cio hna usih. Cun a ra laimi March thla tho ah a si lai i thla ni 28 le thla ni 29 le ni 30 kha CBC USA BT meeting a si lai. Cucaah kha ni ah khan nu bu, pa bu, EC, Deacon le mino, IT media le projector vialte kha vocation nan i lak cianak lai kha thawng kan in theihter hna. Hihi a biapi taktak. Zei ruangah ti ahcun anmah nih pekmi si loin kanmah nih kan i hammi bak a si caah mual kan phonak hnga lo le a tlam a tlin khawhnak hnga ding caah kan zapi te kut cungah a um ti kha philh loin cun khika ah hin ṭuanvo a neitu hna cu kha hlan deuh ah khan Simon pa a birthday si i kha ni khan vacation i lak cia hna si ti zong kha thawng kan thanh chih hna. Le zeizong vialte hi Pathian sunparnak caah kan Khrihfabu nih Bawipa sunparnak caah tiah khuakhanmi a si caah pel lo tein khuakhannak ah hin nawl ngai tein kal ko hna si. ZBC Bawipa nih thlua chuah chin ko seh. Nihin kan nihin biakinn thiang Pathian thangṭhat awkah a rak chuakmi Khrihfabu nu le pa nan dihlak nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa tu nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan pawcawmnak ding caah nikhat in cun ninga ni tiang or ni ruk zarhte ni tiang pawcawmnak ding caah tiah rian kan ṭuan cio hna. Sihmanhsehlaw zarhpini cu amah thangṭhat awkah Pathian nih caan a kan pekmi a si bantukin hmaizarh zarhpini zong dam lawm tein amah thangṭhat kho dingin atu bantukin dam tein kan rak phanh cio khawh nak lai. Bawipa nih damnak he lam le kan hruai hram ko seh. Tu thaizing dam lawm tein biang thiang nan rak phanh bantukin kir lei caan zong dam tein lam in hruai ko hna seh ti zong kha van chim ka duh. Ni thaizing caan ah caan a ngeitu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. A hlei in mino mino hna kan fa kan nau hna nan cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Mino hna nan i dawhnak hi nan pumrua le nan sam le nan hnipuan ah a si hrim lo. Nan tuahsernak le nan thazaang le Pathian lei nan i pumpeknak kha nan i dawhnak bik a si ko. Nu le pa lunglawmhtertu zong nan si, Pathian zong lunglawmhtertu nan si catin kan i lawm tuk. Hmailei ca Bawipa nih in hmang chin ko hna seh. Thlacamnak in siseh, thawngṭha chimnak in siseh, Khrih ni ni Khrihfabu ca kan tuahsermi vialte Bawipa tun thluachuahnak kan pek ko seh. Asile kan pumh cu hi vial lai a donghnak ah kan dihlak kan dir hna lai i hla number 46 kan sang hna lai i Reverend Ngun Khan thluachuah peknak kan caan kan donghter hna lai. Pathian nih a ka hruai zungzal vancung lungdaihnak in a khat ka tuahnak le ka umnak ah Jesuh kut in a ka hruai ko, a ka hruai ko, a ka hruai ko, amah kut in a ka hruai ko, a kut in a ka hruai caah lungfeng zulnak ka lung a si. A caan a sifahnak lakah a caan a lunglawmhnak lakah ti daihnak le ti le lakah Jesuh kut in a ka hruai ko, a ka hruai ko, a ka hruai ko, amah kut in a ka hruai ko, a kut in a ka hruai caah lungfek zulnak ka lung a si. Bawipa na kut tlai ka duh ko, zeitik hmanh ah al ka duh lo, khua zeihmanh ah na ka hruai caah hnangam tein ka um zungzal. A ka hruai ko, a ka hruai ko, amah kut in a ka hruai ko, a kut in a ka hruai caah lungfek zulnak ka lung a si. Vawlei rianṭuan a dih tikah na liannak in ka tei tikah Jordan na ka tanpi caah thihnak tilet ka ṭih lai lo. A ka hruai ko, a ka hruai ko, amah kut in a ka hruai ko, a kut in a ka hruai caah lungfek zulnak ka lung a si. Nihin chun ah a biakinn thianghlim cung a ra i Bawipa thangṭhat i thawngṭha biatak ai hrawmmi Pathian fanu fapa kannih vialte kan dihlak cungah siseh, Mipum in ra kho lo i online in Bawipa thangṭhatnak hmun aa telmi Pathian fanu fapa nan nih vialte nan dihlak cungah a hmun zungzalmi kan Pa kan Pathian a kan dawtnak kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau fimchimh lamhruai umpi hawikomhnak cu atu le zungzal dong loin hmun caam cin ko seh.